Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Calvin Official. Kali ini kita akan melakukan upgrading RAM dari laptop Asus A43s dengan tipe 4GB DDR3 PC 10600. Nah, sebelumnya di sini udah ada ya 4GB, nanti kita akan tambah 4GB lagi guys. Nah, yang pertama-tama kita akan membuka dari laptopnya itu sendiri. Nah, di sini ada bautnya kita buka aja guys. Nah, jangan sampai hilang bautnya. Sini satu lagi yang di ujung. Oke, kita buka aja. Nah, paling geser ke bawah. Nah, di sini ada memory card existing yang sudah terpasang ya. Nanti ya kita akan pasang yang memory card yang baru. Nah, ini memory card yang barunya nih guys. Ini memory card yang baru ya, mereknya Samsung. Existing juga punya merek Samsung ini. Oke guys, jadi ini akan dimasukkan di posisi yang bawah ya. Nah, posisi yang bawah karena kemarin sempat nggak mau ke detect kalau pakai yang bawah dengan memory card yang lama ya. Jadi ini akan kita pasang nih guys. Nah, kita buka dulu yang bawaan existingnya. Bukanya mudah aja, kita geser ke samping ini. Nah, ini yang existing kelihatan guys. Ini RAM existingnya nih. Kebalik ya. Nah, ini RAM existingnya nih. Nah, 4GB 10600. Oke guys, sudah terpasang. Kita pasang lagi. Kita masukkan bautnya. Bautnya jangan sampai hilang ya. Oke guys, sudah terpasang. Sekarang saatnya kita trial. Kita nyalakan ya guys.
Oke guys, dia nyala ya, dan masuk ke booting Windows. Oke guys, kita tunggu aja guys. Nah, sudah mulai masuk. Refresh aja dulu guys. Kalau di sini saya belum menginstal CPU Z kayaknya nih. Cek DSD aja. Kita tunggu aja guys. Ya, saya jelasin dulu guys. Jadi ini adalah laptop. Ini pakai Windows 10, Asus mereknya, modelnya K43S ya. K43S, Intel Core i3 2330M, 2,2 GHz. Nah, memorinya alhamdulillah ya sudah terdeteksi menjadi 8192 MB. Kita buletin aja jadi 8 GB seperti itu. Nah, untuk laptop ini sendiri dia sudah menggunakan ini ya, AMD Radeon HD 6700M series. Jadi dibalut sama AMD sebesar 2 GB. Sih speknya udah bisa spek game ya. Ini bisa untuk di running PS 2016 juga nih guys. Ini karena laptop lama nih. Seperti itu. Oke guys, saya penasaran apakah ada CPU Z di sini. Kalau nggak ada nanti kita install dulu CPU Z-nya. CPU Z. Kita cari di software.
Jadi dia itu Intel Core i3 2330, prosesornya ya, soketnya 988 BRPG. Oke, kita skip aja, masuk ke memori. DDR3 8 GB terbaca. Nah, di SPD ini yang di slot pertama tadi yang unit baru ya. Modul size nya 4GB, PC3 10700 667 MHz Samsung. Oke, slot 3 sama ya, 4GB, PC3 10700 667 MHz. Part numbernya M471B527. Oke guys, jadi sudah terbaca ya. Untuk unitnya sama. Jadi dalam pembelian RAM hati-hati ya, harus disesuaikan dengan kondisi existingnya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.